Bakunzi ba One Click Media aho muri hose. Uyu munsi rero, nk'uko mubibona, turi mu ntara ya Makamba, neza na neza ku mugwa mukuru wayo, aho turi kumwe n'ishyirahamwe Abakenyezi b'Urukundo. Abamama b'urukundo. Abamama b'urukundo, abamama b'urukundo. Reka duhe umwe twovuga yuko asanzwe ariserukiye kugira ngo atwidondore. Turaguhaye ikaze. Murakoze cyane. Akazina kanje nitwa Rehema Claudine, ahasanzwe nserukiye ishirahamwe Abamama b'Urukundo bo muri komini Nyanzarake, mu ntara ya Makamba, mu gihugu cyacu ciza c'amata n'ubuki c'Uburundi. Ego, turabona nk'uko tubasanze muri ku kivi, neza na neza hano i Makamba, aho mwagendeye irerero ry'imfuvyi, abana batagira abavyeyi. Nuvuga yuko ari umutima w'urukundo mwagize gushika hano hantu, nk'uko musanzwe muri abakenyezi b'urukundo. Ego, twumvise yuko kino gikorwa atari irya mbere mushika hano hantu. Muri kano kanya turi, novuga yuko turi mu kwezi kwahariwe umukenyezi, aho mwashoboye kugira umutima w'urukundo muza hano kuri rino rerero. Ego, kugira ngo musubire kandi mwiyumvire hano hantu, byagenze gute kugira ngo musubire kandi mukorane, kandi tuzi yuko hari ahantu henshi bakeneye ubufasha, kugira ngo mwaciye mwiyumvira muza hano? Kandi reka mushobore kuduha ido n'ido, kuko twabasanze muri mu bikorwa byo gufasha, kandi turabona yuko n'abana bishimye. Abana turabona yuko bose banezerewe no kubabona ubugira kandi, nubwo harimo benshi batabibuka. Yego, murakoze cyane. Ubwa mbere na mbere, iri shyirahamwe ryacu ni iry'abamama basanzwe. Bamwe harimo abarimyi, abandi harimo abakozi ba leta. Ubwo rero twariyungunganije, turaza ubuheruka, turaza kubaraba, ariko twari twaronse utuntu duke cyane, duke cyane. Ni ukuvuga utwo tuntu no twabonye umengo ntitwanabakwiye. Tuca turavuga ati: "Ubu Imana niyadufasha tugasubira kuronka byinshi, n'ubundi tuzogaruka hano kugira ngo babe satisfait." Nuko rero Imana yadushoboje, twaronse ibisumba ibyo twazanye ubuheruka, kuko twaranaterereje n'abantu baradufasha, baradutera, baradufata mu mugongo. Nicyo gituma rero twashimye kugaruka ngaha kugira turabe ba bana ko amagara yabo uko yifashe, ko bakiri uko twabasanze. Gusa turashima Imana ko twasanze barabyibushye cyane rwose, bameze neza, bafise amagara meza cyane. Nicyo dushima Imana. Ni nayo mpamvu twashimye kugaruka kugira ngo turabe uko twabasize kariko bakikimeze, hama twongere dutere intege abantu basanzwe babarera. Nuko. Ego, muri kano kanya tubona yuko mwasubiye kandi kugendera kw'irerero mwari musanzwe mwaragendeye ku mwaka uheze, kandi turabona yuko bano bana baryohewe cyane, bishimye cyane kubona yuko hariho abamama bafise umutima w'urukundo. Ego, muri kano kanya ni ukuvuga yuko ishirahamwe ryanyu, sinzi ko ari ishirahamwe, ni ukuvuga yuko mwamaze kuja urunani. Iyo umuntu amaze kurenga umwe bakagira inama, baba bacitse ishirahamwe. Ego, novuga woshobora kuduha umuco ishirahamwe nyene ryanyu, kuko hariho abantu batarizi, ariko ndibaza neza hari n'abandi bashobora kuribona bakagira umutima wo kuryipfuza kandi bakifuza kufatanya namwe. Mbega icicaro canyu gikuru, kuko ari we ubakuriye, urashobora kubwira n'abandi bamama bafise umutima w'urukundo bifuza gushigikira bano bana canke bifuza kubashigikira namwe uko vyogenda? Yego, murakoze cyane. Icyicaro cyacu kiri i Nyanza-Lac, niho dukorera. Ntabwo turi ab'i Nyanza-Lac gusa, turatandukanye. Harimo abava i Bujumbura, nk'ubugembe Bujumbura, hariho abava ku Muyange, ni muri komine Nyanza-Lac, n'aba i Nyanza centre. Yego, hama ntabwo ducagura, uwo ari we wese turamuha ikaze. Ntituraba amadini, nta by'imigambwe turimwo. Twebwe dukora umurimo Imana yadutumye. Ni ukuvuga uwo ari we wese turamwakira, adukeneye kuduterera muri uwo murimo yodusanga i Nyanza-Lac, niho dukorera. Kibure no ku Muyange naho nyene hariho abanywanyi benshi batari bake. Yego. Ego, bo turabona yuko muduhaye aho dushobora kubasanga. Muri kano kanya hariho nk'umuntu ari mu ntara za hariya i Ngozi canke ari hariya mu bindi bihugu bitandukanye abakeneye, kuko hari abantu benshi babona bino bintu mukora bikabanezera cyane, akavuga ati ngo nanjye ndakeneye gutuma bagira mu urukundo bakanshikira bano bantu, bakagira nk'akajumpu babashikaniye. Dufate nk'umuntu ari hariya mu ntara ya Ngozi, kugira ngo abiture, kuko numvise ikigo cyanyu kiri mu ntara ya Makamba, neza neza i Nyanza-Lac, uwo bigenda gute? Uwoshaka guterera umugwi wacu w'amaboko w'urukundo arashobora kuturondera kuri nimero ya telefone, kuvuga 69 56 34 52. Iyo nimero turashobora kuyironka no kuri WhatsApp, yego. Hama no muri komine baratuzi. Naho ushitse muri komine Nyanzarake ukabaza ati: "Umugwi w'abamama b'urukundo ukorera he?" Barashaka kuhabereka. Murakoze. Ego, murakoze cyane. Nizeye neza yuko n'abandi babona kino kiganiro bazovuga yuko abamama b'urukundo bahariya mu ntara ya Makamba, eka no mu mihingo itandukanye, yuko bafise umutima w'urukundo kandi yuko n'abandi bari inyuma babakira. Murakoze cyane. Murakoze nawe.